Дуу четтирдивис, дараазында бөлүк. Авак кыстар аразынче ой, арамазага сунзайый, кандызының чүрээн ордай ой, кандыг бодал артар ийик. Кандызының чүрээн ордай ой, кандыг кыстың чүрээн ой, хөлзедиптер мага-ла чок эй. Хөл чок чараш кыстың чүрээн ой, хөлзедиптер мага-ла чок эй. Бөлүк «Одучу». эвес, бистиң өгбелеривис болза чүглүп, чүгүрлеп чыып алган боор. Ында болза ылап-ла амыдырал чуртталганың, бойдустуң ылап-ла чажыт, дыка утказы болза черле амыдыралдың болза ында чанып чыдары черле шын болуп турар черле. Дөмей-ле Бурган башкы өзүнүң боду өзүн чугаалаан болза, мээң өөредиим болза, хүлээп аарга, ону өөренип чүгүрзе болза, дамчый келир. Баштай эки-ле хынап алган шээй. Хынаан соонда ылап-ла сениң амыдырал-чуртталгаңга эптиг болур болза, ажыктыг болур болза, ынчан болза Бурган башкының болза өөредиин болза, өөредиин ындыг болур. Бо ам-даа база кеше Тумсак башкы база кончуг шын ханы база болза, мына-ла бо хүнде болза канчалдыр амыдырал-чуртталгада болза келген башкылар, дөрт башкылар бар эвес, ылап-ла тыва лама башкылар. Силерниң болза кылып чоруур ажыл-үүлезин болза кысказы-биле демдеглеп чугаалады. Ылап-ла улуу-биле өөрүп четтирдим. Чүге дээрге азы кижи чаңгыс-ла чугаалаанда, ону азы эпчоксунар. Эпчоксунар. Ынчангаш кол өттүг кандыгыл дээрге-ле, бистиң өгбелеривис бо хүнде ылап-ла артывыста 100 чыл эрткен чей. Ол арат республика тургустунгандан бээр. Ам ынчалза-даа ийи дугаар 100 чылдың дургузунда чүнү чедип аар бис? Чүнү кол сагыш салыр болза эки деп чүүлдү база черле утказывыс болза долдурлап олур. Ылап-ла өгбелеривис ол дээн шиитпирни, шын шиитпирни кылып тургаштың болза, бо арат республиканы тургускан. Дүрге дугугаар деп чүүл деп чүве дыка-ла берге айтырыг чүве. Ынчангаш оларның болза эрткен оруун мен бо чоок, бо каш хонук бурунгаар, бо кызыгаар чанывыста болза кожа делгевир, Моол кыйыга киргеш, кээп чордум. Ынчангаш болза дыка-ла хөй бодалдар база кирип келир бердим башка. Ынчангаш бо хүнде база бистер шак мынчалдыр демниг, шак мынчалдыр болза амыдырап-чурттап чоруурувус, сайзырап чоруурувус дээрге-ле база-ла бо хүнде болза ол чылдардан эгелээш, бо хүнге чедир болза кылып чораан даргаларывыстың болза ажыл-ижиниң болза чедиишкини деп шак мынчаар үнелеп, бодалымда болза ындыг үнелел кирди. Ынчангаш болза база чазак-чагырга, ылап-ла чон шажын-чүдүлге бир демниг чоруур болза-ла, ынчан сайзырал черле келир боор. Улам-даа сайзырап орар боор. Чаа, ынчангаш силер бирдеге бо хүнде, байырлыг хүнде болза, байыр чедирип тур мен. Өг-бүлеңерге, ал-бодуңарга, салган чорудулгаларыңар болза черле чаңгыс-даа кирзиг чокка болза боттанып чоруур-ла болзун. Алгышталды, узун назынны, чедиишкиннерни йөрээп тур мен. Улуу-биле четтирдим. Нам помогают воспитанники спортивного клуба «Алдар». Күчүтен мөге Эреса Карасава. Ава кижи азын эмгенеген-дир чаштың. Аас кежи доктаап турзун, Бурган өрүшей. Өгбелерден салгап келген көмей ыры. Өртемчейге мергей орзун, өрүшей. Өрүшей, шыва тоннуг тыва төлдүң чырады. Шынаа черге бүдүрбезин, Бурган өрүшей. Алдын-мөңгүн, арбын малдыг күжүр Тывам. Аржаа-саржаа элбек турзун, өрүшей. Өрүшей, арбай-тараа черниң бай-ла чоннуң ажап-төтпес элбек турзун, Бурган өрүшей. Ажай бурул өндүр таңдым, шууран хемнер, аян тудуп көрээр сен, өрүже, өрүже. Аяк шайлыг малчын алдыр хоорай. Аас-кежиин ырлап турзун бурган, өрүже, өрүже, хайырган бурган, өрүже, өрүже, хайырган бурган, өрүже. Ону алдарлыг артизи Ляна Өндүр. Ынчангаштың пусть ступа мира принесёт мир, мир в наши сердца, мир в наши дома, мир в нашу страну. Бүгү чүве эки-ле болзун ам, өршээ-өршээ, курай-курай. Ынчангаш шуптуңарны бо мында бичии шай чооглаарынче чалап турар-дыр бис. Эртен улуг номнал болза, маңаа даң бажында 9 шакта болур-дур. Даң бажында 9 шакта маңаа улуг номнал болур. Улуу-биле четтирдивис. Ийи дугаар бе? Мээң үш дугаар, сээң ийи дугаар. Ам бир болган ол. Давай.